Wrth gymryd y mantais o'r eiliadau yma dywelwch, dydy'r twristiaid ddim yn sylweddoli bod bygythiad go iawn yn amgylchynu'r ynys. Fwy na thebyg, cafodd y crocodeil yma ei ddisodli o'i gartref gan storm drofannol, neu gan y broses o adeiladu gwesty glan môr newydd, ac mae wedi teithio o Florida i Ciwba, pellter o ryw 300 milltir. Yn debyg i'r twristiaid, daeth y crocodeilod yma i chwilio am hafan o lynyddwch, ond yn achos y crocodeil hwn, roedd yn antur beryglus. Mae'r daith pythefnos i 2 wythnos o hyd mewn moroedd mawr yn anodd i anifail gwaed oer sy'n blino'n hawdd. Pe byddai'r crocodeil acwto yma, sydd hefyd yn cael ei adnabod fel y crocodeil Americanaidd, wedi dod ar ei ben ei hun, ni fyddai ecosystem Ciwba wedi cael unrhyw drafferth ei groesawu i'w fywyd naturiol cyfoethog. Ac wrth iddo fynd yn ddyfnach i'r mangrofau, mae syna cyfarwydd yn denu sylw. Mae'n dod ar draws haid o gefndryd o Fecsico, Puerto Rico a Florida. Rhywogaeth dŵr y môr ar gors yw'r crocodeilod Americanaidd hyn, sy'n gallu tyfu hyd at 20 troedfedd ac yn pwyso hanner tunnell. Mae'r Americanwyr yn crwydro amgylch tiriogaeth crocodeil brodorol Ciwba, y rhombifera. Mae'r rhain yn anifeiliaid llawer llai, 8 troedfedd o hyd, ac yn pwyso 200 pwys, a does dim llawer mwy na 3,000 ohonyn nhw. Dyma'r math mwyaf prin o crocodeil yn y byd. Eduardo Abreu sy'n gyfrifol am y warchodfa natur yng Nghors Zapata, a'i swydd ydy sicrhau nad ydy'r crocodeilod Americanaidd yn dod yn agos at diriogaeth 300 milltir sgwâr crocodeilod Ciwba. Hefyd yn cydweithio go, mae Gustavo Sosa, a ailgyflwyno 200 o crocodeilod Ciwba o'i fferm fridio i'r gwyllt y llynedd. A'i nod, ehangu tiriogaeth naturiol y rhombiferas a brwydro i gadw'r rhywogaeth rhag diflannu. David, vamos a ver si podemos localizarle huevo. Mira, aquí hay huevo. Creo que fue aquí también. Aquí. El nido está todo aquí. Oh, escucha, aquí están los... Dale, saca ahí de esta banda. Mira que huevo. Con mucho cuidado, aquí. Ya, no lo quites más, vamos a empezar a trabajar de uno mismo. Recuerda que ya estos son huevos que deben tener aproximadamente más de 50 días. Quiere decir que sería bien para nosotros trabajar con ellos, ya el embrión está fuerte. Pero tenemos que igual hacerlo con mucho cuidado, porque esta posición variarla es posible ahora mismo provocar una muerte embrionaria. Y se ve que tiene pichón adentro, te lo dice el color de huevo, mira el tamaño, nos indica que es un animal de nueva incorporación. Casi siempre cuando ellas empiezan a incorporarse en la reproducción, una de las características es, bueno, la infertilidad. 80-66. 80-66. Ah. Y un ancho de 42-57. 42. 57. ¿Qué peso tiene? 100 gramos. Sí. Siempre intentamos, Eduardo, donde damos los nidos, tener mucho cuidado a la hora de estudiarlo, ¿no? Porque una de las poblaciones de cocodrilo cubano se ha caracterizado en su estudio por, sobre todo, pues, estudiar, contar sus poblaciones naturales, pero han sido los nidos
Mae'n gwbl hanfodol bod y ddau ddyn yn rhoi'r wyau nôl yn yr union le yn y nyth, sy'n gynhesach yn y canol nac ar yr ochra. Efo crocodeilod, mae tymheredd yr wy yn penderfynu rhyw yr anifail yn y dyfodol. O dan 31 gradd, 87.8 Fahrenheit, bydd yn crocodeil benywaidd. Dros 32 gradd, 89.6 Fahrenheit, yn crocodeil gwrywaidd. 20 diwrnod yn ddiweddarach, mae'r crocodeil yn cnoi drwy'r gragen. Efo dant dros dro fydd yn disgyn allan cyn bo hir, ac yn galw am y fam. Mae'r fam yn ei denu i'r dŵr. Yn ystod y 6 mis cynta, bydd 90% ohonyn nhw'n cael eu bwyta gan ysglyfaethwyr, fel fwyturiaid, nadroedd, neu eu llyncu gan crocodeilod gwrywaidd. Ar ôl cyrraedd yr afon, gall y fam sy'n gorwedd ar wely'r afon gadw golwg arnyn nhw. Yna mae'n rhaid i'r babis osgoi y perygl mawr o gael eu cario gan y llif a cholli diogelwch i'r rhiant. Am y 2 flynedd gynta, nes iddyn nhw gyrraedd 20 modfedd o hyd ac yn rhy fawr i'r rhan fwyaf o ysglyfaethwyr, maen nhw'n byw o dan lygad barcud y fam. Wrth lwc, maen nhw hefyd yn cael eu diogelu gan fiolegwyr y parcia natur. Fel arall, ni allai'r rhywogaeth hon oroesi ochr yn ochr â'r crocodeilad Americanaidd anferth.